Nger siratal mustaqim iku minangka rambut dipecah dadi pitu. Tajeme pitung cemuk bayuh. Rambut wis cilik dipecah dadi apa ketinggal. Atau sirat atau jalan adalah ibadah mahdoh dan ghairu mahdoh. Niku thariqah, itu jalan. Iku sirat. Allah menghadapkan hukum syariat itu sebagai sirat, sebagai jalan, baik ibadah murni atau tidak murni. Jadikanlah itu sebagai alat fasilitas ruh itu bertemu Allah. Jasad nggak apa-apa Pak, repot urusan dunia kerja silakan, Qur'ani kedang ngonten. Tapi ruh sampean, hati sampean ini kenalono Allah iku sing ndi to. Jarang menungso purun diajak memahami, sehingga ya aja arep-arep rek salat iku iso madhep kanthi bener nang Allah. Mboten saged. Estu mboten saged. Masih kupluke mau witit ngene nggih. Tetep mboten saged. Serban kula ngelembreh dugi mriku. Sampak dugi sikil mboten saged. Tasbih dugi bandara mriku. Mboten saged. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq aidinut tauhid liyudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala innallaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduh hadza shiratum mustaqim. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratul muhtarumin, dumateng para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, wabil khusus Sohibul Korea, Bapak Ketua Kampung atau Kepala Desa beserta seluruh jajarannya, pejabat sipil maupun ABRI, majelis taklim dari berbagai sudut kalangan, tokoh-tokoh adat, seluruhnya tanpa terkecuali, kulluhum ajma'in rahimakumullah. Puji syukur alhamdulillah, pada malam hari ini kita panjatkan ingerso dalam Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Pilih menopo pada kesempatan malam hari ini Allah memberikan satu inayah, hidayah, maunahnya sehingga kita bisa berkumpul di sini majelis bermuajah dalam rangka taklim muta'alim. Mudah-mudahan apa nanti yang kami sampaikan terkait pembelajaran ilmu tauhid estu bermanfaat, barokah fitini khatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, sebelum kita masuk pada materinya adalah tetaplah kau di jalan yang benar. Ngoten niki.
tetaplah di jalan yang lurus. Mungkin bisa dibuka dalam surat Fatihah ayat 6, ayat 7, atau dibuka dalam surat Maryam ayat 36 yang menjelaskan tentang jalan yang lurus, atau surat Qiyamah. Bisa banyak Allah menjelaskan tentang masalah mana sih jalan yang lurus itu. Sebelumnya, pertama kami mengucapkan mohon maaf bila mana kedatangan saya ini agak terlambat, karena memang kami pun istirahat. Jadi kami itu sampai di Bandara Lampung insya Allah jam sekawan sonten sore, langsung kami menuju Hotel Syariah. Di situ istirahat sebentar, maghrib. Setelah habis sholat maghrib langsung ke sini. Jadi mohon maaf jikalau kami terlambat. Yang kedua, perlu diketahui bahwasannya ini nanti kita ada 2 session. Session pertama penjabaran materi, session kedua tanya jawab. Menawi dari pihak panitia menginginkan tanya jawab, monggo, estu monggo, mumpung kepanggih, mumpung kepanggih. Bila mana ada unek-unek dalam hati sampean terkait panjenengan waktu suluk, khususnya yang sudah terdidik hatinya dengan ilmu tauhid, waktu kholwat, waktu suluk niku ada beberapa pengalaman, yang pengalaman itu belum paham, bisa nanti tanya. Lebih-lebih saudaraku yang ada di Thariqah, ketika panjenengan khususiyah, ketika jenengan suluk dalam rangka nuju wusul Allah, di tengah jalan menemukan beberapa kejadian yang susah dicerna, dipaham, bisa langsung tanya. Mungkin nyuwun panitia untuk mengomandu jalannya tanya jawab. Dan untuk operator dengan hormat kami mohon untuk disiapkan mic untuk jamaah nanti. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Apa sih yang dimaksud jalan? Atau sering kita sebut thariqah. Kalau dalam Al-Quran itu disebut sirat, penghubung antara ruh dengan Allah. Kalau bahasa syariat yang disebut sirat itu besok kalau sudah selesai yaumil hisab, hari di mana seluruh amal perbuatan manusia itu dihitung, ditimbang oleh Allah antara yang baik dan yang buruk. Setelah itu disuruh nguwat sirotol, lah ngoten nggih. Pun dalam rangka kemana kita melewati sirotol mustaqim? Dalam rangka satu ilal jannah, ya dah, satu menuju ilan nar. Niki keterangan mulai kecil kita dengar. Kita yang hadir di sini sudah sepuh-sepuh, sudah tua-tua, umurnya sudah mendekati kematian. Orang segini banyak apa sih kita di dunia? Ngantri mati.
Nggih napa mboten? Jenengan salat ya nenggo mati, jenengan mergawe ya nenggo mati. Bapak Ibu, yang disebut sirat atau jalan adalah sesuatu yang bisa jenengan jadikan sebagai alat hati supaya ingat pada Allah. Ini sirat. Makanya Rasulullah ketika menjelaskan tentang thariqah aslinya adalah ketika saat dihadapkan terhadap seluruh umat semata-mata supaya atine umat bisa masuk di dalam alam muraqabah. Apa alam muraqabah? Makom atau alam muraqabah niku satu alam, satu makom di mana hati sampean ketika saat beraktivitas apapun, apakah di dalam ibadah mahdoh murni atau ghairu mahdoh tidak murni, hati ini terasa bahwasanya Allah selalu melihat panjenengan. Ini disebut makom muraqabah. Contoh, jenengan waktu sholat dikatakan hati ini betul-betul ada di alam muraqabah atau makom muraqabah, manakala hati jenengan selalu merasakan kehadiran Allah, sehingga jenengan berdiri ini yang mendirikan adalah Allah. Jenengan sujud, jenengan rukuk, jenengan duduk, hati selalu sambung terhadap Allah. Inilah yang dimaksud sebagai makom muraqabah. Berbagai cara thariqah yang para masyayikh hadapkan terhadap umat yang menyambung atas wasilah dari baginda Rasul semata-mata untuk supaya hati ini bahwasanya Allah terasa dekat. Pertanyaannya adalah semakin jenengan ke dalam berzikir, apakah Allah sudah terasa dekat? Niku jawaban ining ati sampean dewe. Suksesnya thariqah itu Pak, suksesnya tujuan berthariqah itu Pak adalah bukan suksesin dunia niki, bukan yang asalnya kita itu mohon maaf ekonominya itu menengah ke bawah, sekarang menengah ke atas, bukan niku kurane, bukan. Nyun sewu, sing asalnya kita itu tidak mengerti apa keadaan mohon maaf hati seseorang sekarang mengerti, bukan itu ukuran suksesnya thariqah. Termasuk ketika dikasih Allah perkara yang akan terjadi, bukan itu tujuan suksesi thariqah, bukan. Wonten papan lah niki pun sampeyan deleng teng mriki. Allah mendatangkan thariqah semata-mata supaya kolbun hati ini bisa masuk di dalam makom muraqabah. Niki makom di mana jenengan ini baik melakukan tindakan ibadah murni seperti sholat, zakat, poso, haji dan apapun, atau ghairu mahdhaf tidak murni, kerja, makan, ke ladang, ibu-ibu masak, ibu-ibu mohon maaf
netehake putrane ngasih nih lho. Ati sampean iku terasa Allah itu selalu melayani jenengan. Allah dalam hati jenengan merasa Allah itu selalu bersama panjenengan. Niki tujuannya kita bertoriko ada di situ, sehingga di dalam torikoh muktabaroh apapun mesti diwenehi wirid, nggih mboten? Dikasih dzikir, dikasih aurat untuk dijadikan sebagai suluk atau khususiyah. Bahkan khususiyah itu kadang-kadang ben setiap minggu. Bahkan nek cara bahasa kula dulu Pak, tahun 74 niku setiap habis asar iku wajib khususiyah, wajib suluk, wajib. Berbagai macam dzikir sing sampean kali kula trimo dari para masayih kita, dari para mursid-mursid kita. Dididiklah kita dzikir la ilaha illallah, disebut dzikir jahri, diucapkan di lisan dengan hitungan yang tertentu. Dididiklah kita dzikir la ilaha illallah, dzikir sirri, di hati ngucap Allah Allah dengan hitungan yang tertentu. Biasane ngoten. Cuman pertanyaannya ketika kita itu melaksanakan aurat-aurat di dalam thariqah kita masing-masing, pertanyaannya adalah sudahkah kita dimasukkan Allah di maqam muraqabah? Tandane gampang, Pak. Cara wong niku mboten gampang muring. Ayo aku takok. Nyuwun sewu nggih. Saged melampah-melampah ngeten nggih. Alhamdulillah. Nggih. Bae tukang syuting cek bingung. Sebab di dalam hati kita itu Pak, jagat negarane ati niku ada pohon namanya pohon basariah. Niki. Inilah pohon yang pada saat beliau nenek kita, kakek kita, baginda Nabiullah Adam, Allah larang untuk mendekat. Wala taqraba hadhis syajarah. Niki. Adam, kata Allah, dalem Gusti, inginkah kau tetap di surga selama-lamanya? Sendika dawuh, berarti purun. Nah, ngaten nggih. Sebab apa Dam? Eco wonten surga niku mboten kathik nandur napa-napa, pingin dahar langsung dugi datang sendiri. Nggih ta ya? Kados anak kecil sampean kali kula dulu. Anak kecil nangis tok ngoten ae wis. Gak kathik bidik susu ya. Susu 2 sudah enggak habis. Langsung lah ngoten nggih. Udah kita sudah bisa berdiri, anak kecil pingin makan ini keturutan. Mboten kathik anak kecil itu nyambut gawe. Lah ngoten nggih. Loh, sami Nabi Adam. Tapi satu hal Dam, terus Allah, kau akan tetap di surga selama-lamanya jikalau kau tidak mendekat pohon itu, hadhis sajaroh. Nabi Adam tangklet, sebabin napa Gusti kok mboten nangsal marek? Sebab nek kuwi bakal marek mesti bakal kepingin. Kalau kau sudah hatimu ada rasa kepingin, mesti berupaya untuk bisa mendapatkan buahnya. Bon Pak, ringkese cerita Nabi Adam delosor mboten.
ngetos ndelosor nggih. Sejarah ning Quran iku oleh karena ada dawuh Gusti Allah yang berupa wa idz qala lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itulah alasannya akhirnya Gusti Allah ngersakno lewat iblis nggodha Nabi Adam supaya Nabi Adam mendekat pohon itu dan mendapatkan buahnya disebut buah khuldi supaya dimakan. Sami kali jenengan kali kula ning dunya sampean kali kula enak-enak ning nggone alam kandung lah lapo medal topo terus ning alam kandungan. Karena ini sudah proses Allah, innalillahi, mohon maaf. Tinggal pertanyaannya kita bagaimana kita sebelum meninggal sudah wa inna ilaihi, otomatis harus tahu jalan yang lurus. Pundi jalan yang lurus nanti. Wis kula tak nyeritakake sejarah kita dulu. Setelah kita akil balik Bapak Ibu, terus pundi jagate ati niki. Jagat ati sampean kali kula mesti mendekat pohon. Pundi yang dimaksud pohon niku? Wa zuyyina lin-nasi hubbus syahawah. Nah, surat napa niki? Wis goleki dhewe. Mosok terus dituduhke ae. Cek digoleki ning Quran. Yang disebut hubus syahawah, di dalam hubus syahawah itu ada minan nisa wal banin wal qanatiril muqantharah. Intine perkara-perkara sing dadekno senenge urip ning alam dunya. Ya niku pohon basariyah. Pak, jagate jasad niki Pak terbatas Pak. Bikin rumah aja berapa kali berapa. Tetapi kalau jagatnya ruh tak terbatas, boten terbatas. Berhubung menungso iki mau disebut insanul kamil, ada jasmani juga ada rohani. Lewat dawuhe Gusti Allah di dalam surat Al-Qasas ayat 77, wabtaghi fima atakallah darul akhirah wala tansa nasibaka minadun. Bangunan ruh sampeyan kali kula, raihlah apa yang disebut darul akhirah. Perkara ruh niki sampeyan bangun. Bangunnya ruh adalah tazkiyatun nufus. Apa? Meninggalkan perkara selain Allah dan menuju datang Allah. Tentunya harus lewat sirotol mustaqim. Pundi sirotol mustaqim? Oke, mungkin kalau genahke. Bapak Ibu, jasmani kita wala tansa nasibaka minad dunya. Jasmani sudah kita bangun. Lah niki ning Quran surat Al-Qasas iku sing diutamakno adalah darul akhirah. Urusan hati, urusan rohani dateng Gusti, tapi diwalik kalih umumi menungso. Urusan dunya sik dipepeki, nek wis pepek lali gak ngurusi urusan roha. Niki kebanyakan manusia. Banyak manusia. Sampeyan terus lagu nih Bang Haji. Tersesat lewat nopo? Dunia. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Banyak di antara hati manusia sudah kadung semakin tresno terhadap kehidupan dunia, kesenangan hawa nafsu, akhirnya hati ini lalai datang Gusti. Hati ini ruhaniyah kita lalai terhadap urusan-urusan sing amat penting.
apa? Madepe ruh dateng Gusti Allah. Sehingga pun heran jenengan waktu sholat Allahu Akbar kelingan anak, kelingan bojo gitu. Wis, Masya Allah, iku nggak bisa hilang. Hatta zurtumul maqabir sampai iskak, ngertos iskak, isdet nih lo, isdet. Hati kita terus seperti itu. Pak, kita itu sudah tua, Pak. Kula mawon pun 59. Gitu. Jenengan kari pira? Ana sing swidak 70. Parane nanti maneh. Jasad enggak apa-apa, Pak. Repot urusan dunia kerja silakan. Qur'ane kedang ngonten. Tapi ruh sampean, hati sampean ini kenalono Allah iku sing ndi to. Makanya Rasulullah mengapa membawa risalah itu dua, syariah dan hakikiyah. Syariah itu urusan jasmani, ibadah secara jasmani jawareh. Ruhaniyah hakikat itu urusan ibadah rohani datang Allah. Niki urusan rohani, ibadah rohaniyah sing jarang menungso purun diajak memahami. Sehingga ya aja arep-arep rek salat iku iso madhep kanthi bener nang Allah. Mboten saged. Estu mboten saged. Masih kupluke mau witit ngene nggih. Tetep mboten saged. Serban kula ngelembreh dugi mriku. Sampai dugi sikil mboten saged. Tas ben dugi bandara dugi mriku. Mboten saged. Prosesi amriye supaya bisa untuk betul-betul menghadap pada Allah harus masuk di makom muraqabah. Bon, thariqah atau sirot atau jalan adalah ibadah mahdoh dan ghairu mahdoh. Niku thariqah itu jalan, iku sirot. Allah menghadapkan hukum syariat itu sebagai sirot, sebagai jalan, baik ibadah murni atau tidak murni. Jadikanlah itu sebagai alat fasilitas ruh itu bertemu Allah. Siji-sijine jalan sampai bisa nih ketemu Allah. Waktu ngelewati ibadah murni atau tidak murni, wajib sampean iku mlebu dulu terlebih dahulu ning makom muraqabah. Sebab miturut surat Maryam ayat 36, fa'budu niku lho, padha nyembah sira kabeh hu ing Allah, artinya jatuhkanlah hatimu terhadap sejatine Allah. Minimal dikatakan menjatuhkan hati, menghadapkan hati pada Allah itu minimal, Pak. Waktu jenengan sholat, waktu jenengan aurat, waktu jenengan aktivitas apapun, sambungi hati menyang Gusti Allah lewat zikir yang disebut sirul asr itu kudu jalan. Sebab kelawan zikir la ilaha illallah yang jadinya munculnya zikir sirul asrar menjadikan hati panjenengan itu rasa iki saged sambung menyang sejatine Allah, sehingga jenengan kalih kula ning ati merasa selalu dilihat dening Gusti. Contoh jenengan salat mesti ning ati ngrasakake hadir wujudnya Allah, yaitu urip gesang di dalam dan di luar diri jenengan dengan bukti gerakan ini. Sebab gerake makhluk kabeh sing gerakno ya Gusti. Lah Allah gak ada ndugi jenengan, yaiku wujud wa huwa wujudullah fi kulli mukawwanat khafiyun hayyun. Artinya di dalam setiap diri makhluk siapapun
iku wonten namanya khofiyun, sesuatu yang samar, sing disebut al hayyu yaiku urip. Lah urip iki ditarkibi wa huwa wujudullah, itulah wujud sejatine Gusti Allah. Nek cara umum disebut Tuhan yang Maha Esa. Gamblang iku jenengan kedah lewat ati. Jerone ati sampean wonten al fuad, wonten ihsan, wonten rasa cara wong Jawa nggih. Kudu nyambungno ati kelawan rasa datang gesang, sehingga di dalam hati sampean tidak ada iman. Semua apapun yang terjadi kecuali yang menterjadikan hanyalah Allah. Lho niku mboten disebut tapi dirasa. You understand? Oke. Saged dilanjut? Nggih niku wau alam muraqabah. Ketika jenengan ada tanda-tanda ning ati alam muraqabah, jenengan iki diwajibkan terus menerus berzikir. Berzikir. Artine zikir adalah sadar dalam hati bahwasanya iki duduk aktivitasku, iku dudu aktivitas makhluk, tapi sumbere sangka Gusti. Lho niku lho maksude zikir. Lah mboten diucap toh, tapi dirasa, tapi disambung ning ati. Lho iki kudu terus-terus sampai lampahi, baik di dalam ibadah murni maupun tidak murni. Sing sapa wonge barang siapa yang terus mendawamkan, mengistiqomahkan, melakukan zikir yang seperti ini, maka Allah akan menyalakan nur makrifat di dalam hati jenengan. Apa nur makrifat itu? Cahaya sing kanggo ngusir wujude sakliyane Gusti Allah. Umpama kula nuwau trawisna banget nang makhluk, duka makhluk rupa menungso, duka makhluk rupa dhuwit, duka makhluk rupa jabatan, duka makhluk berupa dihormati orang, ya nyun sewu. Sing tadinya makhluk-makhluk iku bertengger di dalam hatiku, jikalau nur makrifat ini Allah nyalakan, mongko tresno terhadap seluruh makhluk ini Allah hempaskan. Akhirnya jenengan iki dadi masuk ning alam jenenge alam fana. Ya iki waktu gendeng-gendengin jenengan. Oh kok mendekno ngono to? Ngajiku kok nuju ngaji gendeng. Lah ngoten nih. Wis, nek sampean wedi, sampean pilih. Apik endi gendeng nang Allah ati ambek gendeng nang bojone wong? Ayo jawab apa? Apik pundi? Apik gendeng nang Gusti Allah. Mangkane Bu, nek garwa sampean tekun ngaji babakan ilmu hakikat, tekun oleh zikir, akhirnya lali nyambut gawe ini, nggih pun dipaido. Ngertos dipaido? Mpun diseneni. Nggih ngapunten ingkang kathah lho ya. Orang kalau hatinya sudah ditarik Allah di alam fana, mongko wong iku bakal lali perkara-perkara sakliyane Gusti Allah. Ibaratnya wong salat, Pak, wong salat. Iki mengki sampean buka dalam surah Al-Baqarah ayat 238. Petunjuk Gusti Allah ngene. Hafidhu ala sholawah wassolatil wustoh. Jikalau orang-orang umat ini sampai kali kulo ini purun jogo sholat jasmani dan rohani. Sholat jasmani sampai wis ngerti dewe al-maktubah 5 waktu niku lho nggih. Ngadeg rukuk sujud lungguh, diawiti takbiratul ihram, dipungkasi
salam. Wis iku mulai kecil wis paham. Wassolatil wusta, terus sholat tengah. Niki lho Pak, sholatir roh iki. Niki nek wong Jawa, Mbah, iki sholat daim. Disebut sholat daim dulu iku. Daim iku artine langgeng. Langgeng iku 24 jam. Makanya tadi saya katakan sirat di dunia ini sudah Allah tampakkan. Lewat mana? Ibadah murni atau tidak murni, itulah jalan. Bagaimana jalan ini lurus? Sebab jenengan akan bisa ketemu Allah kalau hanya lewat jalan yang lurus. Ya fa'budu, jatuhkanlah ruhaniyah jenengan dateng sejatine Gusti Allah. Allah iku jeneng, sampean harus hati sampean jatuhe nang gone sing duweni wujud jeneng Gusti. Ning ndi? Ya ning awak sampean dhewe. Al-Hadid ayat 3. Allah dawuh ning kono, Allah iku ya ning jaba ya ning jero, ya ning awal ya ning akhir. Kalau dalam Al-Baqarah 115 Allah dawuh fa aina man tuwallu fa thamma wajhullah. Hundi kuwi madhep mbuh ngadhep ngalor, ngadhep ngidul, mbuh ngadhep apa wae. Fa thamma wajhullah, ning ngarep jenengan wonten wajahe Gusti. Pun sampe ningali niki lho Dur. Pun paham? Niki. Jelas nggih? Bayan para mursid mboten wani, Pak. Resikune napa? Umur diendekno. Gitu. Terus maneh dadi fitnah. Akhire dawuh para mursid dulu, kuwi nek wis disebut ketemu Gusti Allah, kalau sudah ketemu galihe kangkung. Pak, kula medhet madosi gali kangkung mboten saged ketemu. Allah ya kan. Shallu ala Nabi Muhammad. Nur makrifat akan Allah nyalakan hanya dengan cara jenengan kali gula terus menerus hati dibawa untuk berzikir yang tidak mengenal waktu dan tempat pun, tidak mengenal keadaan. Artinya hati ini sampean sambungno terus dateng Gusti Allah lewat pangrasa. Niki sampun kula jelasno dalam kitab jilid pertama. Kitab awal jilid pertama sampun kula jelasno komplit cara berzikir untuk bisa mendapatkan makom muraqabah. Teng mriku ada dengan bahasa Arab dan bahasa Indonesia. Sampun wonten. Nggih, mohon maaf kami terbatas mencetak kitab niku terbatas. Dan saya sendiri membawa ke sini tadi cuman hanya berapa buku ngoten mboten saged kathah. Padahal di pondok masih ada kira-kira sekitar 3.000 atau gimana ada. Tapi mohon maaf oleh karena kami sementara belum bisa untuk mentasarufkan kitab niku, nggih tenggo mawon mungkin insyaallah kalau waktu lain kalau Allah mempertemukan insyaallah bisa kami bawa lagi. Pun Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Resiko jikalau nur makrifat itu Allah nyalakan, ini resiko nih. Dalam pandangan orang lain yang tidak paham, jenengan diwastani tiang sampel. Ngertos tiang sampel? Ngeten lho. Majnun. Ngapunten nggih. Padahal jenengan boten. Justru hati sampean iku ketika setiap saat dan waktu selalu sambung nang Gusti Allah, jenengan iki ati mesti ayem walaupun kesak ora enek duit. Ibaratnya ibu, apa besok yang mau saya masak sekarang belum ada beras, boten pusing. Ati sampean jembar. Surat Ar-Ra'd Gusti Allah dawuh ayat 28. Alladzina amanu
wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Orang-orang yang beriman yang selalu hatinya damai, hatinya selalu longgar, ayem, tentrem. Sebab apa? Bidzikrillah, sebab eling nang Gusti. Artine eling lewat rasa hati sampean sadar sing gawe beras durung teko iku Gusti. Paham? Lho niki lho akhirin jenengan boten gampang muring. Nyuwun sewu lho Bu, kadang-kadang kita sebagai seorang ibu melihat bapak turu tok nggak mau nyambut gawe gregetan. Nggih ya? Ati sampean panas. Akhirnya apa? Nyelatu-nyelatu. Wis lerenono. Belajar dzikir. Nek jenengan gak kepingin gampang muring-muring, artine jenengan gampang nrimo ing pandum, berzikir. Ingat, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah bahwasanya hanya dengan kau mengingat Allah, hatimu akan jadi tentram. Pertanyaanku loh, jenengan sakmunu suwene basa Jawa nih, jenengan begitu lama bertorikoh, begitu lama kita beraurat berzikir, sudahkah hati menemukan kejenjeman, kedamaian? Sebab tidak ada kedamaian di hati ini kecuali hanya ketemu Gusti Allah. Dalane ketemu Gusti Allah, jenengan wajib harus digodhog ning makom muraqabah, terus ditarik Allah ning makom fana. Kalau sudah difana, ditarik Allah ning makom musyahadah atau makom makrifat, makom ketemu dening Gusti. Nek cara Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam niku, Pak, wong sing wis masuk di dalam alam makrifat disebut imannya sudah ihsan. Ihsan niku adalah makom wong sing podo atine ketemu Gusti Allah. Jadi Gusti Allah gampang petukane, Pak. Cuman kita aja yang ruwet. Lu estu kok saged ngeten. Fi kulli mukawwanat, iku ing dalem saben-saben makhluk. Makhluk napa mawon? Makhluk kang wonten loro, ana sing bernyawa, wonten sing tidak bernyawa. Tadi saya katakan khafiyun utawi ning kunu ana sesuatu sing samar yang disebut hayyun urip, wa huwa wujudullah. Iku ning kuno wujude Allah. Berhubung gak paham didelok ambek meripat dohir, nek watu ya ketok watu, nek cagak ya ketok. Padahal Pak, nyun sewu, wujud Allah iku antarane meripat kula diri kula kalih cagak niki lho. Yo ana jerone. Jane kula wisin ngeten iki. Izin apa Gusti Allah. Tapi sudah menjadi kewajiban kula untuk nyampekno hal yang benar yang selama ini terkesan ditutupi. Kula tidak ada rasa memaksakan diri jenengan untuk beriman boten. Allah dawuh, wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhiran. Muhammad, tugasmu mung situ. Apa? Berilah kabar yang percaya tentang diriku. Wala mubasysyiran wa nadhiran, dan berilah peringatan terhadap mereka yang tidak
tidak memaksa seluruh umat untuk mengikuti dirinya, tetapi beliau ketika saat menyampaikan apa risalah yang beliau sampaikan dikembalikan lagi terhadap umat, sir sing derek, sir sing ora derek, sir sing percaya monggo sing percaya, sir sing monggo sing tidak percaya. Itu Rasulullah. Jadi nggak ada pemaksaan. Sama kalau jauh-jauh dari Kabupaten Mojokerto Provinsi Jawa Timur teng mriki silaturahim dateng dulur kula, baik dari sisi agamane, kepercayaane, apapun saya tanpa melihat dari benderanya, ndak. Saya menganggap jenengan sudah saudara saya. Saya hanya membawa oleh-oleh untuk menyampaikan tentang al-haq ini. Al-haq ini lah jenengan bisa untuk sampai ke al-haq. Niki lho ojo dideleng. Wujude niki lho ojo dideleng. Delenge wujude niki kalih mripat dohir disebut ainul basariyah. Wujude sakliyane niki sing nguasai niki kudu memakai ainul basirah, mripate ati. Niki nek mboten diletaki pangrasa ihsan mboten saged. Mripate ati niku, Pak, yang disebut ainul basirah, ana kalane wuta, ana kalane mboten. Ada kalanya yang buta, ada kalanya yang tidak. Sehingga apabila mata hati kita tergolong mata hati buta, maka resikune hati kita tidak akan merasa bahwasanya Allah dekat. Apalagi merasa kehadiran Allah wujude mboten saged. Sehingga ibadah apapun kita, jenisnya ibadah murni apapun kita, mohon maaf nek miturut makoli Syekh Ibnu Athaillah dalam salah satu kitab hikam ngeten nyun sewu, husnul a'mali nata iju husnil ahwal mingkol bin zahidin su'ul a'mali il ahwal mingkol bin rohibin. Artinya ngeten, Pak, ibadah apapun iku di mata Allah secara jasmani ternilai di mata Allah, dengan catatan ruhaniyah sampen iku tergolong hati yang mingkol bin zahid, hati yang jatuhnya eling nang Gusti Allah pun. Tapi sebaliknya ibadah apapun di mata Allah secara jasmani tidak akan ternilai manakala hati kita, isine hati kita mingkol bin rohibin, hati sing condong, hati sing eling terus menyang perkara sakliyane Gusti. Nek disimpul nondugi makalah ini berarti kula salat suwene tahunan seeling gendruwo njero ati di mata Allah tidak ternilai. Di mata Allah loh, bukan di mata manusia. Shallu ala Nabi Muhammad. Pun itulah yang dimaksud sebagai sirat, jalan. Berarti semua aktivitas yang dihadapkan Allah datang jenengan itu adalah jalan. Yang disebut mustaqim jejeg adalah ketika hati sampean iku bisa jatuh menyang sejatine Allah. Ini disebut Allah di dalam surah Al-An'am ayat 79, Pak. Sering sampean waca, ini wajah tuat, iya, sesungguhnya ku hadapkan wajah ruhku terhadap wajah Allah. Berarti pundi ning ati sampean iku manakala sudah ada rasa bahwasanya
aku ngadeg iki sing ngedegno Allah. Saya berdiri yang mendirikan Allah, saya rukuk semuanya rukuknya Allah, sujudnya Allah, semua milik Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati iku lillahi rabbil alamin. Maka inilah Pak Bu sing kula maksud mustaqim, lurus. Cara wong salat Allahu Akbar atine mboten tolah-toleh urusan tuh. Nek tolah-toleh berarti dalane bengkok. Eling iko, eling iki, eling iko. Pun piye carane mboten ngoten. Pun sampean tanamkan dalam hati sampean yang tak terbatas tentang masalah ngerasake kehadiran wujudnya Allah. Sebab tidak akan bisa sampean kali kula kumpul ning kene jikalau tidak digerakni Gusti. Pun niku prinsipe sing paling mudah dalil sing wonten mriku. Kita tidak akan bisa melihat sesuatu tanpa ada Allah di sini. Kita tidak akan bisa mendengarkan suara tanpa Allah yang disebut sama di dalam telinga kita. Kita tidak akan bisa berucap alias bisu tatkala tidak ada Allah wujudi sifat kalam. Kita tidak akan bisa bergerak apapun tatkala tidak ada hidup dalam diri panjenengan kalih kula. Pun ati sampean letak noning kunu terus menerus. Nek umpomo ati gak sampean, ati sampean tidak terasa nyaman damai ning Mojokerto, nggawa sandal tapuk ono sandal raiku. Pun niki napa jenenge tawaran kula seperti ini. Intine nek ati sampean terus menerus zikir yang ku sebut sirul asror muncul dari la ilaha illa anta, kok tidak tenang ati sampean gak tentrem, sampean nang Mojokerto sampean celadu loh Bu, sampean celadu bapak-bapak kula sampean tamperi, sampean tempilingi nek cara mriku monggo, karena ayatnya seperti itu. Tapi jikalau ekonomiku kok tambah rusak gak tambah jaya, oh iku duduk tujuan. Sebab nyun sewu wong nek wis atine wono muraqabah, apalagi sudah sampai ke alam fana, alam ketemu Allah, iso uga ekonomi ini dihancurno Gusti. Kok medekno sih? Ya iso uga lho ya, tapi iso uga malah ditambah Gusti Allah. Loh niki Bapak Ibu nyun sewu ya, hitung-hitungannya Allah nek gak dihancurno ekonomi ini engkau mempengaruhi hati sampean, nutupi hati sampean dateng Gusti, makanya diamblas pisan. Nyun sewu nek hukume cara rohaniah wajib hati iki ninggalno sak liyane Gusti Allah, wajib. Nek jasmani ya ndelok-ndelok terserah jenengan. Nggih nyun sewu lho, wonten aulia sing memang kepingin murni lahir batin gak gembul menungso, bojone ditinggal, anake ditinggal, penggaweane ditinggal, wis nggawa pentung ampun nanti-nanti ngono. Jadi tidak komunikasi dengan manusia. Itu beliau mengartikan namanya khalwat, menamakan uzlah, tarkud dunya secara totalitas. Kula mboten murui ngoten, mboten. Sing kula wurui mok ngeten, hanya secara ruhaniah hati jenengan wajib ninggalno selain Gusti. Carane berzikirlah terus menerus dimanapun dan apapun keadaan jenengan. Urusan ekonomi, kebutuhan jasmani wis serahno nang Gusti. Pertama kali yang harus kita tata adalah wa anibu ila rabbikum, kembalilah lekas heruh untuk datang pangeranmu utawa Allah Subhanahu wa taala, wa aslimu lahu, dan serahkanlah semua urusan-urusanmu terhadap Gusti. Luwes penak. Lakukanlah hal ini min qabli ayak tiakumul adab, sebelum kematianmu datang.
Sebab jikalau ini belum kita lakukan, tsummalatun sorun, maka tidak akan mendapatkan pertolongan sirruh tadi ketika wa inna ilaihi rajiun. Iku tadi surat Az-Zumar ayat 54. Terus di mana mengapa yang namanya ini wajah tu wajia itu disebut sirotol mustaqim mustaqim? Apakah itu tidak terjadi besok setelah kiamat kubro? Lah ngoten nggih? Tak jawab, Pak. Nyuwun sewu. Asline roh iki mau iku gak ono roh sing kotor. Mboten enten. Asli ngomong roh lho ya. Ruh disebut kotor itu mboten ruh tapi nafsu atau jiwa. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i. Loh, mengapa kita diperintahkan Allah untuk kembali? Karena ruh ini posisinya masih disebut jiwa. Disebut jiwa karena ruh ini masih bercinta, masih berkasih mesra, masih beriman pada selain Gusti. Contoh niki ning ngajeng kula niki wonten rokok ambek korean. Ngapunten kula tanglet, korean niku makhluk napa khalik? Oke, rokok oke, makhluk. Inilah Pak, sebetulnya kita sebagai makhluk laksana seperti ini. La haula wala quwata. Isone korean iku mang metu genine ada seseorang yang mengeluarkan. Mboten koreane iso metu genine sendi sami rokok nggih ngoten. Rokok niku mboten saged ngetokno rasa nikmat nek gak wonten urip ning kono. Sebab sifat kita miturut hadis Kanjeng Nabi, la haula wala quwata illa billah. Nek miturut Quran, Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ora iso apa-apa. Berhubung anane Allah di dalam dan di luar makhluk itulah seakan-akan makhluk iku iso obah. Seakan-akan makhluk iku iso ngkei manfaat, seakan-akan makhluk iku bisa mencegah mudarat. Padahal Allah katakan dalam Al-Quran surat nopo mawon, mesti nek kalau mengatakan mudarat atau manfaat, Allah katakan gini, malakum dzarrau wala naf'an. Ora ono sakliyane Allah iku bisa nekakno manfaat atau mencegah mboten saged. Berhubung roh kita iku mang diwuruki nafsu, dibisiki iblis, dikongkon ngaku-ngaku isok ngene isok ngunu, punya ini punya itu, akhirnya jatuhnya roh iku imane neng awake dhewe, berarti lali Gusti. Itulah disebut jiwa. Akhirnya Allah dawuh, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i, lekas balio sira kabeh ila rabbiki, maring pangeranmu. Artine apa Gusti Allah kok ngongkon bali? Sebab roh iki disebut jiwa telah tinggalkan dateng Gusti Allah. Katut ambek perkara sak liyane Gusti, cara bahasane lagu Sriminggat. Wonten lagu campursari dugi Lampung mboten? Judule Sri amare napa teng mriku? Perintahe ndang baliya Sri. Lah ngoten nggih. Mergae Sri katut bojone wong liya ninggalno bojo sae. Sami roh sampean kali kula ninggalno Allah. Katut nafsu lewat syahwatut dunya. Wis ayo disadari Pak, umur awak dhewe ku wis kari pira? Wis minggli. Ambek kematian wis minggli. Ngerti minggli? Sudah hidup. Kita semuanya yang hadir ini sudah bau tanah.
jenengan gak lekas eling teng mriku Pak, kapan? Ayo mangkane kanca-kanca toriko, ayo sering kita zikir supaya ndang ketemu alam muraqabah. Ingat, alam muraqabah pasti Allah sematkan di dalam hati seseorang manakala hati seseorang sudah paham tentang tauhid la ilaha illallah dan mengamalkan tauhid tersebut. Tauhid ning Quran kan wonten sekawan. La ilaha illallah syariate jahr, la ilaha illallah tariqoe siri, la ilaha illa anta hakikate sirul asrar, la ilaha illa ana makrifate yaiku fana'u dzikri. Pun lengkap. Jadi Bapak Ibu, yang disebut sirat adalah sebuah jalan ning dunya iki yo sing disebut sirat adalah semua ibadah sing sampean kali kula lakoni. Disebut mustaqim atau yang lurus tatkala hati sampean iku tidak tolah-toleh urusan dunya. Hanya satu titik urip kang sejati yaiku wujud sejatine Allah di dalam diri kita masing-masing. Carane untuk ke situ sampean harus masuk di alam muraqabah. Alam makom muraqabah adalah makom di mana hati sampean sudah terasa bahwasanya Allah selalu bersama panjenengan. Sebab kita bisanya napas keluar masuk karena dilayani Gusti, ditokke, dilebokke. Meripat bisa nyawang, bisa melihat karena dilayani Allah lewat sifat basor, akhirnya bisa melihat. Telinga bisa mendengar terhadap suara karena diletakkan Allah sifat sama dan seterusnya Pak. Wis nek ngoten sampean malam hari ini harus belajar zikir rosoh. Itulah sirul asrar. Contoh dikit mawon ning salat tok ngoten mawon. Waktu salat sebelum takbiratul ihram sadarlah bahwasanya kehadiran Allah dalam diri jenengan, akhirin jenengan bisa ngadeg ya sing ngedegno Allah, ngrukukno ya sing ngrukukno Gusti. Nek ati terus sampean eling nang nggone Gustine teng mriku, inilah Pak salah satu cara jenengan telah melewati siratal mustaqim. Sing sapa wong ning donya wis roh dalane siratal mustaqim kang sejati dalam rangka untuk ketemu Gusti, mongko di akhirat pun akan mudah jenengan nglewati siratal mustaqim. Mangkana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallus sabila. Sebaliknya, barang siapa saat di dunia hatinya belum bisa melewati siratal mustaqim karena hati kita klebu masuk dalam golongan hati yang buta pada Allah, maka di akhirat pun juga begitu. Maka ketika lewati siratal mustaqim gak mungkin iso nglewati. Ingat wong Jawa Mbah Buyut sampean kan dawuh, ngger siratal mustaqim iku minangka rambut dipecah dadi pitu. Tajeme pitung cemuk bayuh, rambut wis cilik dipecah dadi apa ketinggal. Pak iku sanepan. Berhubung hati sampean kali kula klebu hati sing wuta, ya apa masih jembaro ya apa dalan siratal mustaqim mboten bakal tahu karena keadaan hati wuta. Contoh logika jenengan yang hadir ini, tolong iki dalane ambane kaya ngeten, jenengan mengke nanti kalau pulang meremo kabeh, tak jamin ora bakal isok tekan umah. Gak percaya buktekno lho nggih sami. Ketika ruh ini idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah, sudah waktunya ketetapan itu datang, jangan dipaksa untuk kembali, ora iso. Karena posisi roh kita dalam keadaan buta datang Gusti. Tolong dibuka Al-Isra 72. Itulah bukti dalil bahwasanya menungso iku yo duweni jasmani meripat,
rohani yo duweni mripat. Sing sapa wonge mripate rohani iki klebu mripat ati sing wuta dhateng wujud sejatine Allah, mongko di akhirat mung yo kaya ngono. Artinya ya mesti seperti itu. Wis muga-muga ingkang rawuh lan anak putu kita dijadikan Allah anak putu golongan-golongan solihin was solihat indallah lahumul fatihah.